Ҫапла, кирек мӗнле сӑлтавпа пуҫтарӑнсан та эпир, чӑвашсем, пӗр-пӗрне ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пуҫтарӑнма вара паян чӑннипех те сӑлтавӗ пур. Паян Елчӗк районӗнчи чи илемлӗ, чи хитре, чи пултаруллӑ пикесем Елчӗкри культурӑпа кану ҫуртне хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пуҫтарӑннӑ. Эпир вӗсене хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пӗрремӗш номерпе пирӗн Энтепе ялӗнчен килнӗ Ольга Мальцева. Иккӗмӗш номерне Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнчен килнӗ Екатерина Мартынова. Виҫҫӗмӗш номерпе Патреккел ялӗнчен килнӗ Анна Гаврилова. Тӑваттӑмӗш номерпе Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Иванова. Пиллӗкмӗш номерпе Хирти Пӑва ялӗнчен килнӗ Лариса Боброва. Улттӑмӗш номерпе Елчӗк ялӗнчен килнӗ Татьяна Петрова. Ҫиччӗмӗш номерпе Аслӑ Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ольга Питакова. Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ирина Чумайкина. Тӑххӑрмӗш номерпе Лаш Таяпа ялӗнчен килнӗ Селина Самсонова! Вуннӑмӗш номерпе Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен килнӗ Татьяна Семенова! Вунпӗрмӗш номерпе Чӑваш Тӑрӑм ялӗнчен килнӗ Светлана Фомкина. Ҫапла, ҫакӑ чиперккесене хаклама пирӗн хисеплӗ жюрисем пур. Айвана ҫупса савӑнтарар. Уйрӑммӑн палӑртатпӑр. Пирӗн Паянхи уявӑн ертӳҫи темелле Антонина Анатольевна Александрова, Елчӗкри районти культура пайӗн пуҫлӑхӗ. Галина Владимировна Анисимова, районти финанс пайӗн ертӳҫи. Валентина Семеновна Портнова, Елчӗкри культурӑпа кану центрӗн директорӗ. Лидия Васильевна Траншина, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫавӑн пекех Сергей Васильевич Скворцов. Районти вӗрентӳ пайӗн ҫумӗ. Хисеплӗ жюрисемпе паллашрӑмӑр. Эпир тепӗр хут вӗсене хыттӑн алӑ ҫупатпӑр. Пики пулмасан пултарнине суйласа илме пултармалла. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунатпӑр сире, хисеплӗ жюрисем. Халӗ вара ҫакӑ илемлӗ те хитре пикесене пӗрремӗш конкурса кӗрсе хатӗрленме ыйтасшӑн. Эппин, эпир вӗсене пурте хыттӑн алӑ ҫупса ура ҫумне тапӑртатса, пуҫтарса ӑнӑҫу сунатпӑр! Чӑваш хӗрӗ. Ҫапла. Пӗрремӗш конкурса пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ тетӗп. Пӗрремӗш конкурс пирӗн хӑйсемпе паллаштарасси пулӗ. Эппин, кашни чиперкке хӑй ҫинчен каласа кӑтартӗ. Ҫапла, чи малтан сцена ҫине Энтипе ялӗнчен килнӗ Ольга Мальцевна чӗнетпӗр. Ал ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. 1991 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Арланкассинче Энтипе хӗрӗпе Арланкасси йӗкӗчӗ пӗр-пӗрне юратма тупа туса ҫӗнӗ ҫемье чӑмӑртаннӑ. Ӑнлану килӗшӳ хуҫаланнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Елчӗкри тӗп пульницӑра вуннӑра та хӗрӗхре эпӗ килнӗ тӗнчене. Атте-анне хӗпӗртет, тӑван пӗтӗм савӑнать, ял-йышӑм та саламлать, ҫирӗп сывлӑх вӑл сунать. Ырӑ пулма пилесе, вӑрӑм ӗмӗр асӑнса, Оля ячӗпе тесе ят та хунӑ асанне. Сӑпка юрласа, ачашласа лӑпкаса, чӑвашлӑха, чӑвашлӑха туса ӳстерет атте-анне. Выля-выля ӑс пухса, пуплевӗм те якӑлса, ҫитрӗ вӑхӑтӑм вара манӑн шкула каймалла. Ӗнтӗ тӗп шкулта эп вӗрентӗм тӑрӑшса, пилӗк ваттисем илсе, пӗрчӗн-пӗрчӗн ӑс пухса. Ӗнтӗ тӗп шкулта эп вӗрентӗм тӑхӑр ҫул, хисепле учительсем, пуҫ таятӑп чунӑмтан. Вӑтам пӗлӳ илмешкӗн эп пуҫларӑм Кушкӑра, хисепле учительсем, хапӑл турӗҫ кӳршӗсем. Ирех тӑрап тумланап, пӳрте-ҫурте типӗлеп, шӑллӑмпала калаҫап, аннене те пулӑшап. Манӑн тете инҫетре, ҫӗршыва вӑл хӳтӗлет, хӑйне йывӑр вӑхӑтра ҫемьепе те канашлать. Автобус ҫине ларса эп васкатӑп шкулалла. Унта манӑн юлташсем, ытарайми тусӑмсем. Хаклӑ жюри членӗсем, ывӑнмасӑр хаклама, эп сунатӑп чунтан, эп пуҫ таятӑп кӑмӑлтан. Конкурсантсене вара эп каларӑм, ытарайми пикесем, кулӑр, шӳтлӗр, ӑмӑртар, пӗрне-пӗри ыр сунар. Ырӑ каҫ пултӑр. Эпӗ Мартынова Екатерина Тӑрмӑш ялӗнчен килтӗм. Эпӗ Елчӗкри шкулта вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Пушӑ вӑхӑтра ӳкерме юрататӑп. Манӑн ӳкерчӗксене ялти культура ҫуртӗнче час-часах тӗл пулма пулать. Хамӑн малашлӑха сцена пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшатӑп. Патреккел пикине Анна Гавриловна чӗнетпӗр. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Юратакансен пӗтӗм тӗнчери Святой Валентин ячӗпе ҫыхӑннӑ. Шӑпах нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Патреккел ялӗнче Гаврилова Анна кун ҫути курнӑ. Манӑн мана атте-анне Анна ят парса чипер, хитре хӗр ӳстересшӗн пулнӑ. Шкулта эпӗ нумай конкурссем хутшӑнса, ӑмӑртусем хутшӑнса тӗрлӗ ҫитӗнӳсем тӑватӑп, яланах малти вырӑнта пыратӑп. Манӑн пысӑк ҫитӗнӳ вӑл спорт енчен пырать. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн учительсене, хамӑн аннене, хамӑн аттене, тус-юлташсене пысӑк-пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вара Елчӗк ен ял тӑрӑхӗн пики 2013 ҫулта конкурса хутшӑнса эпӗ мала тухрӑм. Халӗ сирӗн умӑрта эпӗ Елчӗк ен пики 2013 ҫула хутшӑнма кӑмӑлларӑм. Тавтапуҫ итленӗшӗн. Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Ивановӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Елчӗк ялӗнчен инҫе, чылай ҫухрӑм аякра вырнаҫнӑ манӑн тӑван ял, юратнӑ Ҫирӗклӗ Шӑхаль. Ҫакӑ ялта ир енне вуниккӗмӗш ҫӳлте Ивановсен ҫемйинче пӗчӗк пепке ҫуралать. Атте-анне юратса Анна ят хураҫ мана. Халӗ шкулта вӗренетӗп, вуннӑмӗш класс пӗтеретӗп. Ӗҫлеме те, савӑнма та, юрлама та, ташлама та пултаратӑп эп ҫапах. Ватӑсемпе пӗр сӑмах эп тупатӑп яланах. Ҫак паянхи конкурсра хапӑл турӑм хутшӑнса. Хутшӑнни ҫеҫ сахал-ха, тухас тенӗ пек мала. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, хытӑ ҫупӑр аллӑрсем, эсир вара, жюрисем, лартӑр мана пиллӗксем! Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Иванова пулчӗ. Халӗ вара Хирти Пӑва ялӗнчен килнӗ Лариса Бобровӑпа паллашар. Тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ хӑнасем тата жюри членӗсем. Сире паянхи уяв ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Паянхи уява чи лайӑххисем, чи маттуррисем килнӗ. Чи тивӗҫли вара Елчӗк ен пики сумлӑ ята ҫӗнсе илӗ. Малла хампа паллаштарам. Мана Лариса Боброва тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш Республикинчи Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче пурӑнатӑп. Эпӗ 17 ҫулта. Пирӗн ҫемье ӗҫченлӗхпе тата туслӑхпа палӑрса тӑрать. Асанне пире, мӑнукӗсене, тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхма вӗрентет. Атте-анне вара тӗрӗс ҫул ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Эпӗ мӗн пӗчӗкрен юрлама, ташлама юрататӑп. Ҫӗнӗ Пӑвари шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра эпӗ Елчӗкри искусство шкулӗнче гитарӑпа калама, юрлама вӗрентӗм. Пушӑ вӑхӑтра хитре сӑнӳкерчӗксем ӳкерме юрататӑп. Хальхи вӑхӑтра вара эп Камбре ташӑ ушкӑнӗнче. Пирӗн ушкӑн виҫҫӗмӗш ҫул Грация фестиваль-конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫак ҫитӗнӳпе чӑннипех те мухтанатӑп. Вӗренӳре те эпӗ малтисен ретӗнче пыратӑп. Ҫавӑнпа та мана шкул ачисен пӗрлӗхӗн ертӳҫине суйларӗҫ. Эпӗ вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑларас тесе тӑрӑшатӑп. Ман ӗмӗтсем те пысӑк. Часах шкул пӗтеретӗп. Паллах, аслӑ илӳ, аслӑ пӗлӳ илес ӗмӗт те пысӑк. Эпӗ ют хулана каяс тесе шутламастӑп. Хамӑр тӗп хуларах вӗренес тетӗп. Ман ӗмӗт вара вӗренсе тухса чӑваш халӑхне кирлӗ ҫын пулас тетӗп. Манпа атте-анне, тӑван юлташ савӑнса мухтанчӑр. Эп те вӗсене кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу алли тӑсасчӗ. Итлесе ларнӑшӑн тавтапуҫ. Елчӗк ялӗнчен килнӗ Татьяна Петровна чӗнетпӗр сцена ҫине. Пӑла шывӗ хӗрринче, Петров Юркка ҫемйинче Пӗчӗк Таня ҫуралать, пӗтӗм ял-йыш савӑнать. Ҫак пулас Елчӗк пики ӳсет туслӑ ҫемьере. Чи илемли, чи тутли пурте пӗчӗк хӗр валли. Хӗр ӳсет, аталанать, кунсерен пысӑкланать. Курӑр, савӑнӑр, юратӑр, вӑл сирӗн умра тӑрать. Куҫ тулли тӑрать Татьяна, яштака та вӑл, хитре. Ӑшӑ кӑмӑллӑн, сӑпайлӑн пуҫ таять халь вӑл сире. Хӗхӗм питлӗ пикене пит саваҫҫӗ каччӑсем. Камӑн телейне ӳссе ырлӑх курӗ, теҫ вӗсем. Пысӑк ӗмӗт пур Татьянӑн, вӑл пуласшӑн ӑслӑ ҫын. Ӗмӗтсем ман питӗ ҫутӑ, питӗ пысӑк та таса. Эп ӳссен пуласшӑн тухтӑр, сыватасшӑн халӑха тата пуҫ. Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ольга Пятакова хӑйӗнпе паллаштарасшӑн. Аслӑ Силпи ялӗнче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Елчӗк ялӗнче Питтаковсен ҫемйинче Оля ятлӑ хӗр ӳсет. Ҫапла-ҫапла. Эпӗ аттепе аннен юрату чечекӗ. Анне мана юратса Олечка тесе чӗнет. Атте вара ачашласа Оленька тет. Юлташсем вара шӳтлесе хӑшӗ-пӗри Ольга тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Шкул пӗтерсессӗн манӑн артист пулас ӗмӗт пур. Хамӑн юрӑ-ташӑпа халӑха савӑнтарас килет. Тавтапуҫ. Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ирина Чумайкина васкать сирӗн ума. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ юлташсем! Мана Ирина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Тӳскел ялӗнче, Кӗҫӗн Пӑла тӑрӑхӗнче ҫак илемлӗ вырӑнта ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗш кунӗнче ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫуркуннене хытӑ юрататӑп. Манӑн пит нумай юлташ, Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, йывӑр, йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, савӑнма та пӗрлех савӑнатпӑр. Вӗсемпе пӗр класрах вӗренетпӗр, йывӑр вӑхӑтра сӗнӳсем те калатпӑр. Йывӑр пӗр-пӗрин пӗр-пӗринпе эпир савӑнатпӑр. Ҫемье манӑн пысӑк. Атте, анне, ман юратнӑ аппа, асанне, кукаҫи, тӗрлӗ енчен тӑван хурӑнташ, таҫта пурӑнсан та пӑхма пит хавас. Хам эпӗ юрлама юрататӑп, сӑвӑ ҫыратӑп, ташлама пултаратӑп. Пит пултаруллӑ, маттур та хастар, чӑваш хӗр пулнишӗн эп мухтанатӑп. Тавтапуҫ. Лаш Таяпа ялӗнчен килнӗ Селина Самсоновапа паллашар тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эпӗ Селина Самсонова. Эпӗ Лаш Таяпа ялӗнче ҫуралнӑ, тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп, вунпилӗк ҫулта. Питӗ ташлама юрататӑп. Эпӗ шкулта ташӑ кружокне ҫӳретӗп. Унӑн ертӳҫи Князева Зарема Олеговна. Вӑл мана пӗчӗкренех ташша юратма, чунтан ташлама вӗрентсе пычӗ, халӗ те пырать. Вӗрентӳсенче ялан пӗрремӗш пыма тӑрӑшатӑп, спортпа питӗ туслӑ. Тӗрлӗ предметсемпе олимпиадӑра вырӑнсем йышӑнма тӑрӑшатӑп. Мана, манӑн юлташсем питӗ нумай. Вӗсем мана яланах «Селина, эпир санпа пӗрле» теҫҫӗ. Халӗ те вӗсем манпа пӗрле. Тавтапуҫ сире. Эпӗ ҫак пурнӑҫӑн кашни минучӗпе, кашни секунчӗпе савӑнма тӑрӑшатӑп. Сире те ҫавнах сунатӑп. Тавтапуҫ. Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен килнӗ Татьяна Семенова васкать сцена ҫине. Халӗ сирӗн умра Татьяна. Эпӗ Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен. Вӗренетӗп эпӗ саккӑрмӗш класра. Кашни ӗҫре те пултаратӑп, спортра та, ӗҫре те, канура та, юрлама та, ташлама, спектакльре те хутшӑнатӑп. Халӗ вара сире пурне те ӑшӑ салам! Чӑваш Тӑрӑм ялӗнчен килнӗ Светлана Фомкина паллаштарасшӑн хӑйӗнпе. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эпӗ Света Фомкина, саккӑрмӗш класра вӗренетӗп, вунтӑватӑ ҫулта. Салам, ӑш чунлӑ кураканӑм, ӑмӑртӑва хак паракан, уяв валли чӗнсе янишӗн пӗрле пулни хӑех уяв. Ҫуралнӑ эп чӑваш тӑрӑмӗнче, куҫ илме ҫук илемлӗ вырӑнта. Кунтах ман кил, кунтах атте, анне тата мӗнпур ман ҫывӑх юлташсем. Юратрӑм эп мӗн пӗчӗкрен тӑван хире те, вӑрмана та. Мӗн пӗчӗкрен юрра юратрӑм, тен, акӑш пултӑм ташӑра. Малтан мала вӗҫеҫҫӗ ӗмӗтсем, шкулта та вӗренетӗп тӑрӑшса. Юрататӑп тӗрлӗ конкурссем, пуласчӗ кирлӗ ҫын ҫӗршывӑмра. Тата Ҫапла. Хӗрсем пирӗн хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Халӗ вара Манӑн вӗсене сцена ҫине тепӗр хут чӗнес килет. Пӗлетӗр-и, пирӗн хӗрсем юрлама, ташлама питӗ ӑста. Унсӑр пуҫне вӗсем питӗ ӗҫчен, ҫавӑн пекех вӗсем питӗ сӑпайлӑ та. Эппин, сӑпайлӑ ӗлӗкхи чӑваш кӗпипе ӗлӗкхи тесех калас килет, мӗншӗн тесессӗн иртнӗ ӗмӗрте ҫавӑн пек тӑхӑнса ҫӳренӗ пирӗн асанне кукамайсем. Ҫавӑнпа та Хӗрсене сцена ҫине тепӗр хут чӗнетӗп. Халӗ вара вӗсем сире пирӗн чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарӗҫ. Тархасшӑн, пӗрремӗш номерпе пирӗн Ольга Тархасшӑн, сцена ҫине васкать. Тархасшӑн, мӗн пӗҫерсе килнӗ-ха пирӗн Ольга? Хисеплӗ жюри членӗсем, эпӗ паян пӗҫерсе килнӗ апат шӑрттан. Эпир ӑна аннепе иксӗмӗр пӗҫертӗмӗр. Шӑрттана тӗрлӗ выльӑх какайӗнчен пӗҫерме пулать. Шӑрттана ӑш чиккинчен пӗҫерсен тата тутлӑрах пулать. Шӑрттана чӑвашсен ҫав тери сумлӑ апачӗ шутланӑ. Хурӑнташсене, тӑвансем, тӑвансене сӑйланӑ. Ҫавӑнпа та жюрисем эпӗ сире хам пӗҫерсе килнӗ шӑрттана тутанса пӑхма сӗнетӗп. Энтепе ялӗнчен килнӗ Ольга Мальцева пулчӗ сцена ҫинче. Тата иртсе кайнӑ хӗрарӑмсен уяв ячӗпе эпӗ сире хам алӑ ӗҫӗпе ҫыхнӑ пӗчӗк парне. Хӗрлӗ ялӗнчен килнӗ Екатерина Мартыновӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Хисеплӗ жюрисем тата курма килнӗ хӑнасем, паян эпӗ сирӗн пата тӑвараланӑ ҫупа килтӗм. Ҫак тӑвараланӑ ҫӑва тӑвас тесен ӗне сӗтӗнчен тӑпӑрчӑпа услам ҫу тӑватпӑр. Тӑпӑрчӑна хытарса чашӑк ҫине хуратпӑр. Унтан Услам ҫуне шӑрантарса, тӑвар калаттарса сивӗ ҫӗре лартатпӑр. Ҫакӑн пек ӗлӗкхи чӑваш апачӗ хатӗр. Патрикел ялӗнчен килнӗ Анна Гавриловӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Ҫапла ҫапла, Патрикелсем вӗсем хыттӑн ал ҫупмасӑр тухмаҫҫӗ сцена ҫине. Хырӑм выҫмасӑр, алӑ ҫумасӑр, ҫӗлӗк хывмасӑр ҫӑкӑр ан тыт. Ҫак шухӑша эс асра тыт. Ҫӑкӑртан хакли, ҫӑкӑртан таси, ҫӑкӑртан асли нимӗн те ҫук ҫак ҫӗр ҫинче. Халӑх пуянлӑхӗ. Мӗн авалтанах ҫӑкӑр хисепре пулнӑ. Сӗтел ҫине чи малтан ытти апат-ҫимӗҫ лартиччен ҫӑкӑрпа тӑвар лартнӑ. Тупа тунӑ чухне те ватӑсем ҫӑкӑр ҫыртса тупа тӑваҫҫӗ. Умӑнтан ҫӑкӑр ан татӑлтӑр тенӗ ватӑсем пӗр-пӗрне ыр сунса. Паян кун та эпир пысӑк хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Тутанса пӑхсамӑр ҫак ҫӑкӑрпа тӑвара хисеплӗрен те хисеплӗ жюри членӗсем. Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Иванова васкать сирӗн ума. Эпӗ паянхи уяв кунне кукамайран аннене, аннерен мана куҫнӑ йӑла-йӗркепе чӑкӑт пӗҫерсе килес терӗм. Чӑкӑт сӗтел ҫинчи пуянлӑх, ӑна мӗн авалранпа пысӑк хисепе хунӑ. Чӑкӑта эпӗ ҫапла пӗҫертӗм. 200 грамм чӑкӑт валли 185 грамм тӑпӑрч, 38 грамм хӑйма, пӗр ҫӑмарта тата тӑвар кирлӗ. Чӑкӑт тутлӑ пултӑр тесе эпӗ тӑпӑрча алла витӗр кӑларас терӗм. Тӑвар, хӑйма, ҫӑмарта ярса пӗр пек хутӑш пуличчен ҫӑртӑм. Вӗсен ҫумне эпӗ ӗҫченлӗх, пултарулӑх, юрату, телей тумламӗсене те хушрӑм. Пулнӑ хатӗре эпӗ таса пир пусма ҫине хурса ҫӑка ҫӑкӑр евӗр илемлетсе ҫӑка ывӑс ҫине хурса вӗри кӑмакана лартрӑм. Пиҫнине пӗлсе вара, шывӗ тухичченех пӗлсе, эпӗ паянхи каҫа илсе килтӗм чейпе е уйранпа ҫиме. Эпӗ хатӗрленӗ кучченеҫ сире килӗшессе шанса тӑратӑп, тутанса пӑхма сӗнетӗп. Апачӗ тутлӑ пултӑр! Хирти Пӑва ялӗнчен килнӗ Лариса Бобровӑна чӗнетпӗр сцена Чӑваш апачӗ сар шӑртан, хӑна сӗтелӗн сар хӗвелӗ, сана пӗр татӑк тутансан, кама туятӑп ик чӗреллӗ, тесе ҫырнӑ Алексей Воробьев хӑйӗн сӑввинче. Чӑнах та, шӑртан чӑвашсен чи тутлӑ апачӗсенчен пӗри. Тепре кил хуҫи ӑна пӗр-пӗр уява кӑмакара пӗҫерсе кӑларнӑ. Ахальтен шӑртансӑр сӗтел сӗтел мар тенӗ. Ӗлӗк-авал салтака кайнӑ чухне ҫӑкӑрпа пӗрле шӑрттан та чиксе парса янӑ. Мӗншӗн тесен шӑрттана типӗтсе пӗҫерет, вӑл нумая упранать, час пӑсӑлмасть. Шӑрттан паянхи кун та хӑйӗн чаплӑ вырӑнне тытать. Ҫавӑнпа та эп паян шӑрттан пӗҫерсе килес терӗм. Чӑвашсен пекех илемлӗ те тутлӑ пултӑр тесе чӑваш кӑмакинче пӗҫертӗм. Мана асанне пулӑшрӗ. Асанне тата мана чӑваш сӑри пӗҫерме вӗрентме вӗрентрӗ. Вӑл кӑпӑклӑ, тутлӑ. Халӗ тутанса пӑхсан Елчӗк ялӗнчен килнӗ Татьяна Петровӑна чӗнетпӗр. Сирӗн умӑрта чӑваш халӑхӗн ӗмӗртен ӗмӗр, йӑхран йӑх пыракан апат-ҫимӗҫ хуплу. Ман шутпа хуплу чи тутлӑ та чи паха апат. Ӑна хатӗрлесси те питӗ ҫӑмӑл. Чи малтан ҫӗпреллӗ чустана якататпӑр. Ун ҫине чӗрӗ сысна какайне, вӗтӗ-вӗтӗ туранӑ улмапа сухан, ҫиелтен тӑварпа пӑрӑҫ сапатпӑр. Тархасшӑн, тутанса пӑхсамӑрччӗ. Аслӑ Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ольга Пятаковӑна чӗнетпӗр. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ хаклӑ хӑнана сӑрапа сӑйланӑ. Эпӗ те паян. Хисеплӗ жюрисене валли ятарласа сӑра хатӗрлесе килтӗм. Тутанса пӑхсамӑр. Елчӗк ялӗнчен килнӗ Ирина Чумайкинӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Мӗн авалтан ҫынсем ҫӑварни эрнинче катаччи чупнӑ. Халӗ те катаччи чупнӑ та ҫӑварни ҫитрӗ. Эх, ҫӑварни, ҫӑварни, сӗтел тулли икерчи, кӗсье тулли кулачи, эрне хушши катаччи. Ҫак уяв ячӗпе эпӗ хӗвел пӗлтерӗшлӗ икерчӗсем пӗҫертӗм. Вӗсем сирӗн ӑса ӑшӑ, ырлӑх, савӑнӑҫ, телей, килӗшӳ тата юрату илсе килчӗ. Пӗҫерме вӗсене ҫӑмӑл. Сире ҫӑмарта, ҫӑнӑх, сӗт тата типҫӳ кирлӗ. Ҫӑмартасемпе ҫӑнӑха пӗрлештеретпӗр, майӗпен сӗте сӗт ярса. Унтан Унтан вара ӗҫ, ӗҫ, унтан вара эпир вӗсене пӗҫеретпӗр, вӗретпӗр те пирӗн икерчӗсем пулаҫҫӗ. Каҫарӑр ӗнтӗ, эпӗ хумханатӑп та каласа параймастӑп ретлех. Лаш Таяпа ялӗнчен килнӗ Селина Самсонова васкать тӳрӗ Авалхи чӑваш халӑх апачӗ кӑмака шарккуйӗ. Манӑн Пинер ялӗнче пурӑнакан кукамай пӗҫерме вӗрентрӗ. Сире те тутанса пӑхма ыйтасшӑн. Унӑн тутипе кӑна мар, шӑршипе те тӑранма пулать. Тавтапуҫ. Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен килнӗ Татьяна Семеновна чӗнетпӗр. Чӑвашсен наци апачӗ икӗ пая пайланнӑ. Пӗрремӗшӗ вӗри апатсем, иккӗмӗшӗ кукӑльсем. Чӑвашсем уявсенче хуплу пӗҫернӗ. Хуплу ҫаврака кукӑль. Ӑна какайпа улмапа тӑваҫҫӗ. Малтан какайпа улмана вӗтӗ касаҫҫӗ те суханпа пӑтратса чуста ӑшне чиксе хураҫҫӗ. Чӑваш Тӑрӑм ялӗнчен килнӗ Светлана Фомкина васкать пирӗн ума. Хуплу чӑвашсен чи тутлӑ апат шутланать. Ӑна тулӑ ҫӑнӑхӗнчен уявсенче пӗҫернӗ. Чусти тутлӑрах пултӑр тесе унта сӗт тата ҫӑмарта ярса ҫӑрнӑ. Ӑшне вара вӗтӗ туранӑ ҫӗрулми, вӗтӗ туранӑ какай, Салӑ е ҫулӑ какай хунӑ. Унтан вара сухана вӗтӗ туранӑ та пӑрӑҫ тӑвар ярса пӑтратнӑ. Ун хыҫҫӑн хуплӑва илемлетнӗ, вӑл хитререх те илемлӗрех пултӑр тесе. Каярах ӑна ҫатма ҫине хунӑ та кӑмакара лартса пӗҫернӗ. Пиҫсе тухнӑ хуплӑва Уяври чи сумлӑ та хисеплӗ ҫынна кастарнӑ. Хӗр уявӗнче вара кашни хӗр хуплу пӗҫернӗ. Вӑл ҫак ҫимӗҫпе хӑйӗн савнине хӑналанӑ. Ҫакӑн пек йӑла та пур. Енчен те хӗр хуплу пӗҫернӗ ҫӗре хутшӑнмасть пулсан, вӑл качча тухайман е хӑйӗн савнине ҫухатнӑ. Халӗ вара эпӗ сире хамӑн хуплӑва тутанса пӑхма сӗнетӗп. конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ сцена ҫине Калигина чиперккесене чӗнетӗп. Тархасшӑн, хыттӑн ал ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене. Ҫапла, пирӗн чиперккесем питӗ пултаруллӑ, питӗ тавҫӑруллӑ пикесем. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене ҫакӑнта ыйтусем хатӗрленӗ. Ку ыйтӑвӗсене пире пирӗн районти музейра ӗҫлекен район музейӗн ертӳҫи Валентина Григорьевна Вастулова ҫырса хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтусене, ҫак илемлӗ чиперккесене хӑйсене суйласа илсе ответлеме, хурав пама ыйтасшӑн. Вӗсене пӑртак кӑна ҫилпе хатӗрленме те парӑпӑр халӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтне, ҫавӑнпа та кашнинех эпӗ пӗрер ыйту валеҫетӗп. Ҫапла ыйтӑвӗсем пурин валли те ҫитрӗҫ. Эппин, чиперккесем хатӗрех мар пулсан ҫавӑнпа та вӗсене пӗр минут кӑна хатӗрленме ыйтасшӑн эпӗ тархасшӑн. Ольга Мальцева малтан ыйтӑвне вуласа паратпӑр, кайран вара хуравлатпӑр. Ӑнланмалла илтӗрсем? Елчӗкри физкультурӑпа сывату комплексне улӑпа хӑҫан хуталнӑ? Елчӗк сывату 2007 ҫулта 16 ноябрьте. Маттур. Хуравӗсене вара пирӗн жюрисем ҫавӑнта пӑхма пултараҫҫӗ. Енчен те тӗрӗс мар хуравлаҫҫӗ пулсассӑн та пурпӗрех эпир чиперккесене алӑ ҫупатпӑр. Хамӑра сӑватпӑр-ха хӑҫан йӗркеленӗ пирӗн ҫакӑ хӑтлӑ ҫурта. Иккӗмӗш номерпе пирӗн Екатерина Мартынова тархасшӑн. Ольга. Елчӗкӗн гимне кам ҫырса кӗвӗленӗ, вӑл мӗн ятлӑ? Николай Сергеевич Карлин ҫырнӑ Чыс мухтав сире Елчӗксем ятлӑ. Маттур. Халӗ вара хӗрсем эсир тепӗр конкурса кӗрсе хатӗрленме пултаратӑр. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш номер. Ал ҫупса тытатпӑр вӗсене. Виҫҫӗмӗш номерпе пирӗн Патреккелӗнчен килнӗ Анна Гаврилова тархасшӑн ӑна сӑмах паратпӑр. Виҫҫӗ пӗртӑван ученӑй ентешӗсене камсене пӗлетӗр? Вӗсем Волковсем Асельчик ялӗнче ҫуралнӑ. Пӗри Геннадий Никандрович, тепри Анатолий Никандрович, тепри вара Зинон Никандрович. Тӑваттӑмӗш номерпе пирӗн Анна Иванова тархасшӑн. Елчӗк тӑрӑхӗнче миҫе ял тӑрӑхӗ? Елчӗк тӑрӑхӗнче Елчӗк тӑрӑхӗнче тӑхӑр ял тӑрӑхӗ. Тавах. Пиллӗкмӗш номерпе пирӗн Хирти Пӑва ялӗнчен килнӗ Лариса Боброва. Елчӗк район хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ хӑҫан пичетленсе тухнӑ? Вӑл мӑй ятлӑ пулнӑ. Елчӗк районӗн пӗрремӗш хаҫачӗ Колхоз ялавӗ ятлӑ пулнӑ. Вӑл 1932 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Тавах. Татьяна Петрова, Елчӗк пики. Тархасшӑн. Елчӗк тӑрӑхӗ миҫе яла пӗрлештерсе тӑрать? Елчӗк тӑрӑхӗ 53 яла пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗнпе туслӑ пурӑнакан урӑх наци ҫыннисемпе пуян ялсене хӑшӗсене пӗлетӗп. Эпӗ пӗлетӗп Сӑрьел, Пикшик ялӗ, вӗсем тутарсем. Ҫиччӗмӗш номерпе пирӗн Аслӑ Елчӗк пики Ольга Пятакова. Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫ пулнӑ ентешӗмӗрсене. Паллатӑр-и, камсем вӗсем? Эпӗ чӑнах пурне те палламастӑп, анчах та пӗри Патреккел ялӗнче Борисов Геннадий Арсеньевич. Тавах, молодец, маттур. Ирина Таргашин, Ирина Чумайкина. Ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене хут ҫине куҫаракан маҫтӑр енӗшсене камсене пӗлетӗр? Эпӗ пурне те пӗлместӗп пулсассӑн та паллаканнисенчен Агеев, Максимов тата Пупин. Молодец, маттур. Лаш Таяпа ялӗнчи килнӗ Ирина Самсонова. 2012 ҫул Патреккел ҫӑлкуҫӗн чаплӑ юбилейне паллӑ турӗҫ. Миҫе ҫулхи юбилей пулчӗ-ши вӑл? 1911 12 ҫулсенче тунӑ. Пӗлтӗр Патреккел ҫӑлкуҫӗн 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗҫ. Татьяна Семенова. Елчӗк район администрацийӗн ҫурчӗ умӗнчи паллӑ мар салтак палӑк пур. Ӑна хӑҫан, кам тунӑ? Паллӑ мар салтак палӑка Красновпа Зотиков тунӑ 1922 ҫулсенче. Елчӗк тӑрӑхӗнчи историпе ҫутҫанталӑк палӑкӗсене хӑшӗсене пӗлетӗр? Эпӗ пӗлнисенчен пӗрисем вӑл Аслӑ Таяпари хулаш, унтан Патреккел ҫӑлкуҫӗ, врач Алексей Буйновский пурӑннӑ ҫурт, Светлана Фомкина пӗчӗккӗн мӑрса. Ҫапла, пирӗн чиперккесем тепӗр конкурса хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем хатӗрленнӗ вӑхӑтра сирӗн умма эпӗ Заремӑна чӗнесшӗн, тархасшӑн. Вырӑс халӑх юрри Ивушки. Ивушки вы, Ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали? На любовь ответили, что же вы наделали? На любовь ответили. У крыльца высокого встретила я сокола, встретила, поверила, на любовь ответила, встретила, поверила, на любовь ответила. Лодочка качается, к берегу причалится, к берегу причалится, а любовь кончается. К берегу причалится, а любовь кончается. кунта Зарема пулчӗ. Хисеплӗ куракансем, халӗ вара сцена ҫине эпӗ илемлӗ чипер пикесене чӗнетӗп. Вӗсем пире ҫуркунне тата кӗркунне тӑхӑнса ҫӳремелли сӑран курткӑсем тӑхӑнса кӑтартӗҫ. Ҫакӑ курткӑсене эсир Елчӗкри автотурта виҫҫӗмӗш этажра салон Еленӑра туянма пултаратӑр. Эппин, хӗрсене сцена ҫине чӗнетпӗр. Пӗрремӗш номерсемшӗн Ольга Мальцева! Иккӗмӗш номерпе Екатерина Мартынова! Виҫҫӗмӗш номерпе Анна Гаврилова! Тӑваттӑмӗш номерпе Анна Иванова! Пиллӗкмӗш номерпе Лариса Павлова! Улттӑмӗш номерпе Татьяна Петрова! Ҫиччӗмӗш номерпе Ҫиччӗмӗш номерпе Ольга Титанова! Ирина Чумайкина! Ирина Самсонова! Татьяна Семенова! Светлана Фомкина! пултаратӑр. Паянах. Халӗ вара чиперккесене эпӗ халех сцена ҫине чӗнетӗп. Вӗсем пирӗн питӗ маттур иккенне паҫӑрах ӑнлантарса патӑм. Юрӑ-ташӑра та, ӗҫлеме те маттур. Ӑс енӗпе те вӗсем питӗ тавҫӑруллӑ. Ҫапла-ҫапла, спортра та чи малтисен ретӗнче вӗсем пирӗн. Ҫапла вара, спорт пикисене курас килет пирӗн. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек ал ҫупаҫҫӗ вӗсене, спорт пикисене! Ҫапла, хыттӑн ал ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене паллах. Ҫапла-и? Ҫапла. Эппин, шӑхӑрса, кӑшкӑрса урасемпе тӑпӑртатса. Вот ҫапла кӗтсе илетпӗр спорт пикисене! сначала эту сказку под названием «Жизнь», под названием «Жизнь». Ой, моя гитара, про костер негаснущей любви. Небо бирюзовое, поле васильковое и про свежесть утренней зари, утренней зари. Лети, моя душа, над цветущею землей, край, где травы чудышат, край, где травы чудышат, просыпаются весной. Ты лети, моя душа, половиночке моей, и к тому, кто не спеша, и к тому, кто не спеша, ждет любовь в потоке дней. Ой, моя гитара, про судьбу всю правду расскажи. Все начать сначала эту сказку под названием «Жизнь», под названием «Жизнь». Лети, моя душа, над цветущею землей, край, где травы чудышат, край, где травы чудышат, просыпаются весной. Ты лети, моя душа, половиночке моей, и к тому, кто не спеша, и к тому, кто не спеша, ждет любовь в потоке дней. Лети, моя душа, над цветущею землей, чуть дыша, край, где травы чуть дыша, просыпаются весной. Ты лети, моя душа, половиночке моей, и к тому, кто не спеша, и к тому, кто не спеша, ждет любовь в потоке дней. Сирӗн умӑрта Зарема тата Сергей пулчӗҫ. Халӗ вара ҫавӑн пекех хыттӑн тӑвӑл алӑ ҫупса пирӗн пикесене тухма вӑхӑт ҫитрӗ. Юрлама та, ташлама та чи пултаруллисем кӑна пултараҫҫӗ. Эппин, юрлар юррине, ташлар ташшине. Пирӗн чиперккесем хӑйсем пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ халӗ сире. Ҫапла, ҫакӑ залра ларакан пирӗн паянхи конкурсӑн спонсорӗсемпе паллаштарас килет манӑн тӑвансем сире. Пирӗн паянхи конкурсӑн спонсорӗ вӑл Елчӗкри культурӑпа кану центрӗн директорӗ Валентина Семеновна Портнова. Тархасшӑн, алӑ ҫупатпӑр. Ҫавӑн пекех паян пирӗн ҫакӑнта пирӗн конкурсӑн спонсорӗ пулма кӑмӑлласах килӗшрӗ. Елчӗкри автотурта виҫҫӗмӗш хутра вырнаҫнӑ салон Светлана, свадебный салон Светлана. Унӑн хуҫипе те паллашас килет. Вӑл пирӗн паян ҫакӑ илемлӗ залра ларать. Светлана Васильевна Ахмерова, тархасшӑн, алӑ ҫупатпӑр ӑна. Светлана Васильевна, тархасшӑн тӑрса илӗр-ха. Халӗ вара чиперккесене сцена ҫине чӗнет. Иккӗмӗш номерпе Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнчен килнӗ Екатерина Мартынова васкать. Так что грянет гром, так что радуга однажды встретит новый день, смело мы пойдем, отпуская голубей бумажных. Пусть горят на небе звезды, как и прежде, и летят над миром ангелы, надежды, крылья веры и любви раскрыв, они спешат, чтобы принести нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Мы с тобой пройдем весь этот путь, ведь моя звучит так ярко светит. Музыка сердец ее не обмануть. Пусть она звучит на всей планете. Пусть горят на небе звезды, как и прежде, И летят над миром ангелы надежды, Крылья веры и любви раскрыв, Они спешат, чтобы принести нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Ангелы несут нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Ангелы несут нам благую весть, что на этом свете место чуду есть. Нужно лишь поверить, нужно лишь понять, просто для кого-то этим чудом стать. Каҫарӑр та састарнӑ. Ҫапла, хыттӑн тӑвӑлӑна ҫупса кӗтсе илетпӗр Патрикел пикине. Анна Гаврилова Ак пӗр ӗмӗр тапать, пит илемлӗн юхать Патреккел ялӗнчи ҫут ҫӑлкуҫ. Хыҫа ӗмӗр юлни, вӑхӑт шавлӑн иртни сисӗнмест уй ҫине ватсан пуҫ. Ма тесен ҫулсерен ял ҫынни ӗҫченрен киленмест, ҫӗнӗрен сӑн илет. Шап-шур ҫурт ӑшӗнчен илӗртӳллӗ тӗнчен ытамне вӑл асамлӑн килет. Кунта шкул ачисем шурӑ юр илсен тирпейлеҫҫӗ ҫӑлкуҫ таврашне. Илемне ҫул парса, чечек-курӑк лартса хӑвараҫҫӗ кашни клумбине. Ҫуллахи вӑхӑтра шӑрӑхра кӑнтӑрла ҫӑлкуҫри сиплӗ шыв вӑй парать. Тенкелсем пур кунта, ма тесен ӗшенсен сулхӑнта ял ӗҫченӗ канма кӑмӑллать. Инҫех мар ҫӑлкуҫран виҫӗ кӳлӗ куран. Ҫав кӳл унта чӳхенет. Йывӑҫсем нумайран, илемпе тулнӑран кайӑк-кӗшӗк кунта иленет. Ҫакӑн пек вырӑнсем, ҫӗнтерӳпе кӳнисем таврара нумайланччӑр паян. Парк-скверсем, катасем, ҫӑлкуҫсем, палӑксем илемпе тыткӑлаччӑр ялан. Ҫине Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Иванова васкать. Ромашка, ромашка, цветок полевой, Рядом с той ромашкой колокольчик голубой. Обещал ромашке век ее любить, Обещал ромашке росу ему дарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, Полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашка с ним рядом стоять. Все равно ромашки, чьи розы принимать, Сорвали колокольчик, короны и росу, Бросил на прощай, как прощали слезу. Обещал ромашки век ее любить, Обещал ромашки росу ей подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, Полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, Все равно ромашки, чьи розы принимать. Плакала ромашка, слезы не тая, Плакала ромашка, словно любя. Ах, цизы ромашки, бывает такой, Вырос на пригорке колокольчик другой. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, Полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, Все равно ромашки, чьи розы принимать. Ромашки, бывает такой, Вырос на пригорке колокольчик другой. Обещал ромашки век ее любить, Обещал ромашки росу ей дарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, Полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, Все равно ромашки, чьи розы принимать. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, Полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, Все равно ромашки, чьи розы принимать. Семенова васкать. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. I know the once in love, you don't think of the devil who's inside. And maybe it'll come one day when you'll feel safe and I won't have to try. You hear what you wanna hear. Play once, I could disappear. So close to the game, we'll make it right for both of us. Just say what you wanna say. I've got it to give away. We both wanna make it last and keep your eyes on me. Your eyes on me. It's not an illusion that you're the one and I have already. I said it from the start when we were apart, you must only think of me. Temptation is all around. Take good care of what you found. That's why when I turn around, you better keep. You better keep your eyes on me. No matter what you think I need, no matter what you want, I need. If you're mine, so you better say. I want what you think I need. No, it doesn't really matter what you want from me. Say, I wanna be happy, baby, gotta be sex. So you better say, we can go on. Don't let you think I need. You gotta keep your eyes on me and say that you want me. Хисеплӗ тӑвансем, хисеплӗ куракансем! Ҫакӑнта пирӗн пата паян Шупашкар хулинчен, Чӑваш наци конгресӗнчен чӑваш пики ирттерекен ятарлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсемпе паллашас килет пирӗн. Тархасшӑн, алӑ ҫупсамӑр вӗсене. Ура ҫине тӑрсамӑр, тархасшӑн. Пирӗн хисеплӗ хӑнасем. Пӑхса илтӗннӗ пирӗн кунта хамӑр ентешсем те пур иккен. Вӗсемпе халех паллашас килет те, анчах та кӑшт кӑна каярахпа паллашӑпӑр. Инҫетре, инҫетре, сар чечек ӳсет. Пӗр куҫпа ҫеҫ ӑна куратчӗ. Юрататӑп тесе куҫунтан тинкерсе пӗр сана аллунтан тыттаратчӗ. Юрататӑп сана, юрататӑп, кунӗпех ҫулпа ҫунатӑп. Эс килсе ман пата, шаккаса алӑкран, тӗнчере саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп. Юрататӑп сана, юрататӑп, кунӗпех ҫулпа ҫунатӑп. Эс килсе ман пата, шаккаса алӑкран, тӗнчере саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп. Укӑлча айӗнче, ват йӑмра айӗнче, пӗр сапалама ларатчӗ. Ҫут ҫӑлкуҫ сассине, шӑпчӑксен юррине, пӗр санпа ман юлташӑм юлатчӗ. Юрататӑп сана, юрататӑп, кунӗпех ҫулӑмпа ҫунатӑп. Эс килсе ман пата, шаккаса алӑкран, тӗнчере саншӑн ҫиҫӗм ҫунатӑп. Эп пурӑнатӑп, эп пурӑнатӑп, эп. Сцена ҫине Лаш Таяпа ялӗнчен килнӗ Селина Самсонова васкать. жить. Моя любовь как сказка, и в главной роли ты. Подари мне свое сердце, и любовь мне подари, милашка. Дай мне милашка, дай мне милашка. Если запрещено, милашка, одень кольцо, милашка. Дай мне милашка, дай мне милашка. Если запрещено, милашка, одень кольцо. Юрӑ ташӑ конкурсӗнче ҫавӑн пекех ӑс-хакӑл конкурсӗнче тупӑшнӑ вӑхӑтра вӗсене вӗсен савнийӗсем те кӗтсе ывӑнчӗҫ пулмалла. Ҫапла-ҫапла савнийӗсем. Вӗсен савнийӗсем кӗтсе ывӑннӑ пур-ха, анчах та пирӗн кунта Сетнер кӗтет вӗсене. Ҫакӑ асамлӑ валак умӗнче. Тархасшӑн, пикесене сцена ҫине чӗнетӗп. Валак умне шыв ӑсма каяҫҫӗ пирӗн чипер те хитре, илемлӗ Елчӗк пикисем! Чи малтанах эпӗ сцена ҫине пӗрремӗш номере чӗнетӗп. Пӗрремӗш номерпе пирӗн Ольга Мальцева! Энтепе ялӗнчен килнӗ вӑл пирӗн пата. Светлана Фомкина. Светлана Фомкина. Тавах. Вӑт ҫапла. Пирӗн чиперккесем Сетнерпе те тӗл пулчӗҫ. Халь вара пирӗн пикесене хаклама вӑхӑчӗ те ҫитсе пырать пулӗ. Ҫапла ведь, тӑвансем? Ал ҫупса хавхалантарар халӗ пирӗн илемлӗ чипер пикесене. Хисеплӗ куракансем, сире тепӗр хут асӑрхаттарса хӑварас килет. Паян эсир ҫакӑнта пирӗн хӗрсем тӑхӑнса тухнӑ кӗркунне тата ҫуркунне тӑхӑнмалли сӑран курткӑсене эсир Елчӗкри автотурта виҫҫӗмӗш хутра салон Еленӑра туянма пултаратӑр. Хитре, маттур, тавҫӑруллӑ! Чӑн-чӑн Елчӗк пикисене сцена ҫине чӗнетпӗр. Ҫапла хыттӑн ал ҫупса чӗнетпӗр. Пӗрремӗш номерпе пирӗн Ольга Мальцева Энтепе ялӗнчен килнӗ. Ольга Мальцева! Иккӗмӗш номерпе пирӗн Екатерина Мартынова Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнчен килнӗ. Все для тебя, каждый мой вдох, вся моя жизнь, это любовь. Все для тебя, ночи и дни. Патрикел ялӗнчен килнӗ Анна Гаврилова. Только попрощались с тобой, я уже скучаю без тебя. Всегда забудь о слезах И знай, все Хӗрлӗ Ҫыр Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен килнӗ Анна Иванова. С тобой все для тебя, каждый мой вдох, вся моя жизнь, это любовь, все для тебя, ночи и дни, лишь рядом с тобой. Хирти Пӑва ялӗнчен килнӗ Лариса Боброва. Ночи без звонков, но ждать больше не могу. Звезды все ближе, небо для нас с тобой. Все для тебя. Хисеплӗ куракансем, паянхи ҫуркуннехи илемлӗ каҫ малалла тӑсӑлать. Шел пулин те, пирӗн тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Тӗлпулу вӗҫлениччен ҫакӑ илемлӗ сцена ҫине эпир хисеплӗ жюрисене тата хаклӑ хӑнасене сцена ҫине чӗнетпӗр. Ҫапла. Ҫавӑн пек хыттӑн ал ҫупаҫҫӗ пирӗн Елчӗк пикисене. Пӗр икӗ-виҫӗ минутлӑха кӑна сывпуллашатпӑр. Медленно считаю часы. Пирӗн жюрисем хӗрсе ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн кӑна пӗр пилӗк минутлӑх перекур. Ҫавӑнпа та сире сапаласа кайма ыйтасшӑн мар эпӗ. Эсир пурте вӗрекен юратакан кам? Валерий! Пӗлеҫҫӗ! Валерий Архипов теҫҫӗ. Ну, юлташсем, калӑр-халӗ, пирӗн ҫакӑнта кӑвак куҫлисем пур-и? Алӑсене ҫӗклетпӗр. Кам кӑвак куҫлӑ? Ӑнланмалла. Кам симӗс куҫлӑ? Ӑнланмалла. Камӑн вара куҫӗсем хӑма тӗслӗ? Камӑн куҫӗсем хуп-хура ҫӗмӗрт пек? Пит аван. Халь вара сцена ҫине куҫусем тесе юрласа васкаса тухать сирӗн ума Валерий Архипов. Ват ҫапла. Ҫавӑн пек ал ҫупаҫҫӗ ӑна. Ват ҫапла, ват ҫапла. Сирӗн умӑрта Валерий Архипов тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Татӑлӑҫ уйрӑма паллӑ ҫамрӑк хӗрсене куҫӗсем тесе юратнӑ пурте пӗрле. Оп! Пӗлнӗччӗ тункӑлах куҫлисене, пӗрремӗш сарӑҫнисене, пуҫа ҫавраканнисем, каҫхине те ирхине, эп пӗчӗк пӗлӗтре, мӗн курнӑ-ши ман куҫа, кӑвак куҫсене курса. Куҫусем, куҫусем, пӑхаҫҫӗ ман ҫине вӗсем. Эй, йӑл-кулу, Заяву ҫиҫет кӗскен ялан. О-о-о, куҫусем, куҫусем, пӑхаҫҫӗ ман ҫине вӗсем. Эй-эй, йӑл-кулу, заяву ҫиҫет кӗскен ялан. О-о-о. Алӑсем хытӑрах. Опа! Сыхланмӑйӑр чӗшшине касса ҫиессӗм килет, Манӑн савни кӑвак куҫлӑ та юратас килет. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере кайӑк юрлать. юррине, чунтанине курсассӑн юрлас килет юррине. Куҫусем пӑхаҫҫӗ ман ҫине вӗсем. Йӑл-кулу, са йӑл-кулу, ҫиҫет сӑнсене ялан. Куҫусем, куҫусем пӑхаҫҫӗ ман ҫине вӗсем. Эй-эй, йӑл-кулу, са йӑл-кулу, ҫиҫет сӑн-питре ялан. Здравствуй! Никто тебя не любит так, как я. Никто тебя не любит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Никто не приголубит так, как я. Любимая, хорошая моя, ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль, ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну кто тебе сказал, что нынче осень? И золотые листья на земле. Ну кто тебе сказал, что ровно в 8 я не приду, любимая, к тебе? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в вагоне у окна, а за окном чужая сторона. И вспомнил я опять твои глаза, любимая, хорошая моя. Любовь моя, для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь Спасибо. Оператор та килсе ҫитнӗ. Вӑл Шупашкар хулинче пурӑнать. Олег Михайлович Цыпленков тесе чӗнеҫҫӗ ӑна. Палӑртатпӑр унпа та. Ҫапла. Вот ҫавӑн пек ал ҫупатпӑр эпир хамӑрӑн Елчӗк пикисене! Два года, три года, пять лет, десять, сто лет, друзья, отлично, аплодисменты. Хисеплӗ куракансем, халӗ вара сцена ҫине хисеплӗ жюрисене тата хаклӑ хӑнасене хыттӑн, тӑвӑлӑн ал ҫупсан, шӑхӑрса кӑшкӑрса кӗтетпӗр! Тепӗр хут ырӑ каҫ пултӑр хаклӑ куракан, хаклӑ илемлӗрен те илемлӗ чипер пикесем. Питӗ кӑмӑллӑ кашни ҫулах ҫакӑн пек ҫуркунне ҫитсе пынӑ май. Пӗтӗм ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ вӑхӑтра пирӗн районӑн чи илемлӗ пикисене ҫакӑн пек йышпа пӑхса суйласа тӗп хуламӑрта Шупашкарта пулакан конкурса ӑсатмашкӑн, чтобы пирӗн Елчӗк район чысне хӳтӗлемешкӗн. Ҫавӑнпа та Ирӗк парсамӑр кунта пирӗн патӑрта паян хӑнара жюри членӗсемсӗр пуҫне ӗнтӗ вӗсемпе паллаштарчӗҫ сире. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен хастар пӗрлешӗвӗнчен тата Чӑваш пики агентство оргкомитетӗнчен килнӗ хӑнасем Илья Федоров, арҫынран пуҫланӑ. Алена Кузьмина. Тата хамӑр ентеш ҫак сцена ҫинче ҫӗнтерсе Шупашкарта кайран Мускава ҫитме пултарнӑ Виктория Локтева. Паянхи конкурса пӗтӗмлетме яланхи пекех питӗ йывӑр пулчӗ. Чӑнахах та, кашни хӗр пӗрчи хӑйӗн евӗрлӗ, илемлӗ, ӑслӑ, тӑнлӑ, сӑпайлӑ, илӗртӳллӗ. Ҫавӑнпа та паянхи ҫак чиперккесем пурте ҫӗнтерӳҫӗсем килӗшетпӗр-и? Пӗтӗмлетӗве тӑвиччен сӑмах тархасшӑн Илья сире парасшӑн. Ырӑ хаклӑ ентешсем, эп хам та Елчӗкрен. Ҫавӑнпа каласшӑн сире, конечно, ҫавӑн пек кӑмӑллӑ килсе кӗтсе илнӗшӗн. Ҫавӑн пек ӗнтӗ каласшӑн, паянхи организаторсене питӗ пысӑк тав. Лайӑх хатӗрленнӗ. Хӗрсем, конечно, тоже питӗ-питӗ ҫавӑн пек тӑрӑшнӑ курать, потому что кусем мӗнле каламалла ӗнтӗ халӗ вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ, кам пулать-ши, кам мӗнле пулать-ши, кам ҫӗнтернӗ-ши да, вот. Эп ҫавӑнпа калап пурне те сунатӑп ҫӗнтере. Дальше продолжаем. Ыркаҫ пултӑр пурне те, ыркаҫ хисеплӗ участницӑсем, ҫак зала килнӗ хӑнасем, Хисеплӗ жюри, ҫак сцена ҫинче курма, ҫак залра курма сире эпӗ питӗ хавас. Чӑн малтанах манӑн ҫак ҫак конкурса организовать тунӑ ҫынсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тата ҫавӑн пекех тав сӑмахӗ калас килет ман участницӑсем сире. Эпӗ пӗлетӗп, мӗнле вӑл Хӑрушӑ самант. Хам та веҫех ҫак кун урлӑ тухнӑ. Пӗлетӗп, мӗнле вӑл хӑрушӑ. Пурте эпир хумханатпӑр. Ҫавӑнпа та хӗрсем хумханма яланах малти йышра пулма тӑрӑшӑр. Тата пуҫ. Ҫапла пултӑр. Пирӗн Елчӗк пикисем районта та, республикӑра та, Тӑван ҫӗршывӑрта та пӗтӗм ҫӗрте маттуррисем чи илемлисем пулччӑр. Ну, паян ӗнтӗ эсир пӗлетӗр, кунта пирӗн тата Аслӑ Ҫӑварни уявӗ пырать. Эп кунта тӑрӑшса ӗнтӗ он тутӑр ҫакса килнӗ кунта. Ытти ял тӑрӑхӗнчен килнисем те Ҫӑварни йӑли-йӗркине манса каймасӑр, чӑваш халӑхӑн ырӑ йӑлисене манса каймасӑр ҫак йӑлана тытса пыраҫҫӗ. Айтӑр-ха пӗтӗмлетӗ тӑвиччен пӗлер-ха, Кам та кам пирӗн хӑш конкурсанткӑшӑн, хӑш ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Вера тархасшӑн пулӑшсамӑр. Пӗрремӗш номерӗн ял тӑрӑхне, ялне калатра, вара эсир кам ҫак хӗрачашӑн паян ҫакӑнта вырӑсла каласан болел, чирленӗ, тӑрӑшнӑ, эсир хытӑ алӑ ҫупса, эпир вара сире ӳкерттеретпӗр пурте. Пӗрремӗш номерпе пирӗн Аслӑ Пӑла ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Энтепе ялӗнчен. Иккӗмӗш номерпе Хӗрлӗҫыр ялӗнчен Тӑрӑн ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Екатерина Мартынова. Патреккел ялӗнчен килнӗ Елчӗк тӑрӑхӗнчен Анна Гаврилова. Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнчен, Ҫирӗклӗ Шӑхаль ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Анна Иванова. Хиртипова ялӗнчен килнӗ Лариса Павлова. ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Петрова. Аслӑ Елчӗк ялӗнчен, Аслӑ Елчӗк ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Ольга Пятакова. Тӳскел ял пики Елчӗк тӑрӑхӗнчен Ирина Чумайкина. Лаш Таяпа ялӗнчен, Лаш Таяпа ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Селина Самсонова. Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен, Кӗҫӗн Таяпа ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Семенова. Чӑваш Тӑрӑм ялӗнчен килнӗ Аслӑ Таяпа ял тӑрӑхӗнчен Светлана Хомкина. Нумаях асӑрхарӑм, кашни ял тӑрӑхӗнченех катаччи чупса паян ҫак сцена ҫинче хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ пирӗн Елчӗк пикисем. Ҫавӑнпа та палӑртма вӑхӑт ҫитрӗ. Хӑш пике мӗнле ята тивӗҫлӗ пулчӗ? Елчӗк пики 2013 конкурсӑн Пултаруллӑ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Ольга Мальцева. Конкурсӑн Юратуллӑ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Таня Семенова. Чи илӗртӳллӗ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Анна Иванова. Чи сӑпайлӑ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Анна Гаврилова. Чи тавҫӑруллӑ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Татьяна Петрова. Спорт пики номинаци ҫӗнтерӳҫи Ирина Чувайкина. номинаци ҫӗнтерӳҫи Екатерина Мартынова. Хисеплӗ куракансем, эсир тӗлӗннипе ал ҫупма сахар курӑнать. Ҫепӗҫ пике номинаци ҫӗнтерӳҫи Селина Самсонова. Конкурсантсем питӗ ҫамрӑк-ха. Хӑшӗ саккӑр, хӑшӗ тӑххӑрмӗш класа кӑна каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти конкурсра унта ҫуллӑрах темелле, темелле каламалла хӗр пулнӑ пикесене ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи сцена ҫинче хӑш-пӗрисем тен репетици кӑна пулчӗ-ха. Ик-виҫ ҫул хутшӑнса пырсан шкул пӗтернӗ тӗлелле, вӗренме кайнӑ ҫӗрелле как раз пиҫсе ҫитеҫҫӗ. Ҫав килӗшес пулать? Килӗшес пулать. Тет тытма, хӑйсене те тыткалама вӑтанчӗҫ пулӗ. Хӗрсем сире унта ӗнтӗ ман Виктор каларӗ, хурамана мар, хӑюллӑрах пулмалла, Елчӗксем вӗсем пур ҫӗрте те маттур та пултаруллӑ. Ҫапла пулать. Ну вара ӗнтӗ ҫакӑн пек тата вырӑнсем пур-ха пирӗн. Манса кайман пуль-ха? Манса кайман. Кам юлнӑ пирӗн тата ҫакӑ? Ну, маларах пулса пычӗ-ха, сӑмах мӗнле акӑшса кайӗҫ. Виҫҫӗ юлнӑ пек. Хӑйсен илемӗпе хутласа хураҫ-ха пире жюрисем унта, Куракансем кӑмӑлланӑ пике Светлана Фомкина. Вице-Елчӗк пики 2013 ята Ольга Питакова. Сцена ҫинче конкурса хутшӑнсан ҫӗнтерӳҫӗ мисс Елчӗк пики 2013-мӗш текен, ну, тепӗр ҫул да, ятсене ҫӗнтерӳҫе илме пулать. Вот ҫак сӑмаха Лариса Боброва ҫирӗплетет. Вӑл пӗлтӗр те, по-моему, хутшӑннӑ. Ҫук-и? Виҫӗм ҫул тет. Вот, икӗ ҫул тренировка тунӑ. Елчӗк пики конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Лариса Боброва. Елчӗк пики республика шайӗнче конкурс ирттерекен эпир ҫавӑнпа ӑна чӗнетпӗр. Республикӑри 23-мӗш мартра пулать ДК Кермен Уксайӗнче. Ҫавӑнта ӑна чӗнетпӗр унта. Ҫак Елчӗк ятне хам та чысне кӑтартма. Питӗ пысӑк шанӑҫ пур. Лариса Павлова Елчӗк район чысне хӳтӗлесе эпир сана пӗрремӗш ҫак путевкӑна паян патӑмӑр тесе шутлар. Ӑнӑҫу пултӑр, сывлӑх пултӑр пурне те, тепӗр хут уяв ячӗпе пурне те.